anyingya tsü, ihrü class ke pathsa achingketa khüdu ihrünü lesson anyichoba akhikyanü changdanyire. Ihrü Vacation Bible School 8 of January 2025 nyümong dikehcho, ko akhudeba nyümong tsü ihrü te nüchehcho. Ahi 19 arüh 9 lanü 20 arüh 21. Hütsü wakhalanü ihrü te tocho. Konü thingke, Tsingrangba-nü abi yujürü thsacho. Ihrünü hiba wakhala anyichoba akhikyanü ihsa te changdanyire. Tsingrangba-nü Israelrü Ijip lila ayurü suro lanü nüchehnung nengdang nyitsarü khüdu aningnü Mosa bichicho. Tsingrangba-nü Meridi te Mosa khu chotacho ko palu jangjang müsachingnung yocho. Tsingrangba-nü yuzeng thüre tsü Mosa khyang jücho ko yuzeng hi bichicho khu nyitsarüti Tsingrangba jingte müthsamenung ko akang künyang linung. Yuzeng hi khunü du Tsingrangba mübünung yuje la linung nyitsarü khüdunü khüdu te kehta linung nyichehsohre. Ko hiba yuzeng hi yocho nyi bichicho khu nyitsarü akang khüdu hakamnung müso. Ihrünü VBS anyüuba nyümong la hiri nyichocho. Ihsa akang la lede dangkhidangnang khyünungbae, ko Tsingrangba-nü ihsanü chotaba nyinyere, ko lalingreba nyichocho. Jeremia 33 arüh 3 la hita yore, Tsingrangba-nü ihsa tsata apüm la abi te zichingnung yore, ko ihrünü nyichocho. Ihsanü nyichocho. Yunü Tsingrangba-nü nyiyale, anyüuba yangthsarü 20 arüh 1 lanü 11. Ihrü azarütinü nyichoba tsü, Tsingrangba tsü akyangjürü, tsata apüm nengdang, Tsingrangba te yonung. Tsingrangba-nü Hezekia kyangjücho, tunüo Hezekia-nü ayocho nyicho. Hezekia abi rüti bekhyah khüdu thsade, hütsütade, hiba bekhyah abi sümüpho thsanü lide, Isaiah-nü abi hodinung wücho, ko abi te yocho. Abüdongba-nü nü mükyangjünung asünung rungnümba yocho, hütsütade Hezekia-nü dangkhidangnang, Abüdongba-nü Hezekia-nü kihchicho laling kyangjücho, ko kang 15 alaa khikehjücho. Hilanü ihrünü nyichoba tsü, yocho nyirü, yuje chorü ko amüsarünü kihchicho, lede Tsingrangba-nü nyiyaleba ihrünü nyichocho, müso. Nyümong asang la ihrünü Ruth yudsi nengdang nyichocho, Ruth 1 anyüh 3 ko 20 arüh 11 lanü 17 lanü tocho, hiba anyichoba khu ihrünü azarüti Tsingrangba-nü suro amütsa alongdi müliba, suro tsü atsa khu akünyangnü mülijüreba nyichocho, Abüdongba chah longlümnung nyichocho. Ruth akang khunü nyichoba tsü Tsingrangba-nü alongdi müliba suro lanü atsauba khu ahechi yangnüre. Ruth ko Naomi akang la yangkung ko asüba mütocho ta Ruth-nü azikyah kang longlangcho akang licho khu Abüdongba-nü abükyü müwajücho. Ihsanü hilüm kehnung, ihsa akang la tu suro mütsa mütonge, Abüdongba-nü ihsa nguyale ko ihsa thongyanung, Abüdongba chah tu yudsinung abi tsü ihsa akhümchoro khu ihsa akang la abi lisohnung mükapnung müso. Chinyang ihnü bekhyah ashing mükhyünung e, bekhyah akhikya khyünung ko Tsingrangba yu khüdu ihsa te changdanung. Ahi azengtacho, azikeh yu, azikeh yu 6, arüh 20 lanü 9. Ihsanü Tsingrangba yu, azikeh yu 6, arüh 20 lanü 9. Ihsa apüm nengla ihnü hita khire. Israelrü hi müdheng, Abüdongba tu tsü ihsa Tsingrang, Abüdongba tsü khüdu du. Abüdongba nü Tsingrang, nü lasih apümnü, nü apümnü ko nü re apümnü müi. Ihnü chünye jüba yuzeng hi khodesü tanüchah, hiri nührü tsuzarü te tong, nü kula lide ko rachide, khyashang lide ko nguchide, arüh te hiri tsü tong. Lümkehnung hiri tsü nührü kheh chah ko kihkhang chah rükeng, nührü trahthri ko kukhang chah hütsüri tsü thrahkeh. Tsingrangba yu khichola Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüng, chünye ihnü bekhyah akhikya khyanung ko bekhyah akhikya khyade, atungde Tsingrangba yu khüdu ihsanü nyichonung, müdüm babala ihnü Tsingrangba yu, hipkheh, ihnü ade kheh khikong hi ihnü khütang changdare ko chünye ihsa te hi. Hiba azengtacho arüh müyalanü takunü ihsa te tu yonyürong hütsü ihsa te changdanung. Turüti tsü, Tsingrangba kukhila, Tsingrangba yuzeng torü khüdu thsanung. Hütsü müthsakhangla tsü adesü, ihsa turüti tsü tsuzarü khyang impress thsaba. Hütsüba nyitsarü khüdu thsanung, hütsütanü ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung. Ahi azengtachola, Israelti rüti khyang Tsingrangba-nü khode yuzengti hiri jüchong. Wathra hiri khode, hütsüta Tsingrangba yula thrachong, hiri hi hita du thrachoba mah. Ta hiri yuzengti papa hiri tsü, thalinü tsuzarüti khyang to mülinung, aronung liba shangti khyang yo mülinung, hütsü ihsa khyang nyümkeh jüchoba, chünye ihsanü hütsüta turütinü, khode Tsingrangba yu yuchirong, Tsingrangba yu khirong, hiri yu tsü tsuzarüti khyang ihsanü to mülire, yo mülire ko arüh khyang hütsüta nyichosohre. Yang, chünye, bekhyah la, tsuzarüti hi ihsanü thing müdhede, tsuzarüti tonungba, hiba kang anyüh asang hila hinü mii amülichiba khüdu rorüh roh-i ihnü ngure. Azarü yola kang adrong khichi tikehnü rode, hiba lithro la mütra yoko hiba kang thüre müya münga khüta la hinü mii, ihnü ita du bekhyah papa papa ngure. Iro mükya azarü azarü tsü papa. Hütsüba khüli roko khanglang avüm la hütsü papa. Ko ade kang anyüh asang ko hiba chünye yo azarü hi azikyah papa. Azarü tsü, azarü te toba yo style mii ihrü mii mülire de la. Ih akhu rode liba azarüti te toba yo sü papa hütsüba system sü. Hütsüba kang münga thüro liroko avüm la. Kha avüm rode ihnü azarüti te toba sü hütsü papa system. Chünye yo azarüti te azikyah papa. Hütsüeko suro kinge bongaichi ihsanü azarüti te tonung. Chünye yo azarüti la, ikulanü dikehba, itsurü chahnü dikehba. Ihnü pümba, ih apta khüdue ko, ihnü pümba, hey, hütsü thsang, hita thsang, hütsü ta nguchi, hita ta nguchi ko direction jü ya khanglang, pinü du yo ya khanglang, arühnü lüplinü ihsa te, nühnü la yoba, nü la thsayaba, nühnü la ihrü te tsingyoba, nüpu la choyaba, nguchiyaba, hita lüpliba azarüti, hiba yo, chünye ta yo shang hila. Ih apta khüdu au khüdue ko, hütsüba apta au chingring biba, singtro biba, happy chinü nü tsingyunung, ihnü tsingyunung mükap nge mükohnung. Chünye yo shang azarüti te tonungba nengdang lümdhingde, hiba azengtacho hi khütang apishu khüdu thsacho. Hila, arüh müya ko münga la dhingde, Israelrüti, hi müdhengnü. Abüdongba tu tsü ihsa Tsingrang, Abüdongba tsü khüdu du, Abüdongba-nü Tsingrang nü lasih apümnü, nü apümnü ko nü re apümnü müingnü. Turüti, tsuzarüti te tonungba nengdang, akhudiba anguchinung khüdu. Israelrüti, aurüti, aptarüti ko Israelrüti te yoba tsü, akhudiba tsü Tsingrangba khyüchonung nengdang. Tsingrangba tsü apenü khyüchonungba nengdang yochoba mah hiba azengtacho la. Ta lasih apümnü khyüchonungba. Tsingrangba tsü lasih apümnü khode khyüchorünang la. Tsingrangba tsü khode ho hi ih Tsingrang. Tsingrangba du tsü Abüdongba-i ko khode ihsa lasihnü khyüchorünang. Hütsüba nyümong ko bekhyahtinü ihsa aunü aptanü Tsingrangba-nü khyünyüba tsü nguchinung tikehnung. Until and unless Tsingrangba tsü yujeba mükhyücho dashi, arangcho mülinung e ihsa, arüh aseba mülinung e, akünü mülinung e, alung la müzehnung. Ihnü ibenü, rangchonungba, rüsenungba, kümdangnungba, müzanungba nengdang ihnü khütang chonge, ihnü khütang yonge, ih lasih king la, Tsingrangba tsü ihnü yuje mükhyücho dashi, iyo action la hiri müchüronung. Ko chünye ihsa tsurü, hiri azarüti te Tsingrangba yu tsü, apenü tu toya khanglang, penü tu kyase khese aromang khi chabala hapchi yonung mükap khanglang mükohnung. Ta khode ihsanü, turütinü, Tsingrangba yu tsü yuchiko, nyichoko, ko Tsingrangba yunü toba, rangchoba, longlümba, künaba hiri tsü Tsingrangba nengla khyüchonü, ho ko ihsa afala pümsohba action thsanungba dikehro. Hütsüba tsü ihsanü khode demonstrate thsanungba dikehro. Khainü, Tsingrangba-nü khenyaba tsü ihsanü, longlümnü, künanü, ihsa choba la, müza mükinü, ihsanü dangkhidangnangnü, Tsingrangba yu yangchinü, langthari, tseba, wüliro liba, pümba hiri la khode ihsanü, lasihking yonglangnü yujeba Tsingrangba rü amüi nengdang, chürosohnungba dikehrü nanglang. Hütsütade tsü ihsanü Tsingrangba rü lümcho, Tsingrangba yunü yoba tsü, lasihking apümnü, nü re apümnü, müiba tsü hütsüta chürosohnung. Khode ihsanü Tsingrangba yu hiri nyichoba, hiri ihsa lasih la yobaba, Tsingrangba tsü abüdongrü thsasohba. Yonung licho sü, ai, ihnü hütsü yokhang parü müthikehnung tsü müyonung. Ai, ihnü hütsü nguchikhang parü müthikehnung tsü müchonung, müthsanung ko rüsinung dikehrü nanglang. Hütsüde, ihsa yo action, ihsa yo mühamüloba yu choba tsünü, choba tsü, nünü mütsingyunge, nünü müyonge, nünü hütsüta thsangko müyonge, achangchangnü hütsüta parünü ija tsü thingnü impress thsabinung. Ihnü müyonge, iyo saying atsa khüdu kehkhang, hütsünü ita du parünü ija impress thsabinung. Tsingrangba-nü khenyeba tsü hütsü lile. Ihsa lasihking, ihsa re, ihsa fü, apüm lümlong lasihking apümnü Tsingrangba khode müirü nanglang. Ihsa choba la, thsaba la, wüliro liba la, apüm la Tsingrangba-nü khenyeba saying tsü chürobinung. Hütsüde, nünü parü te tusü müyonung kohle, parü te nünü tusü mütsingyunge, hita du parünü ija thingde, hütsüta ija ngunü impress thsabinung. Hila, arüh müngalang, Abüdongba nü Tsingrang nü lasih, apümnü nü re, apümnü ko, nü apümnü ko nü re, apümnü müing. Chenge, ihnü chaba yuzeng hi khodesü tünücha. Khodesü tünücha ta nü lasih la yobang. Tangi, hiri, chenge ihnü nührü khyang chaba yuzeng, Abüdongba nü Tsingrang nü lasih apümnü müinung, nü apümnü müinung, nü re apümnü müinung, hiri yuzeng ti tünücha, ko hiba yuzeng hi, nührü tsuzarü te dong, nü kula la lide ko rachide, kyashang lide ko nguchide, arüh te hiri tsü dong. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Tie them as symbols on your hands and bind them on your forehead. Write them on the door frame of your house and on your gate. Impress them on your children. Impress. Impress ko yode ihnü azikeh khüdu changdanung impress. Impress ko yoba hila ihsa apümnü nyichele. Tangi, hütsüta, hütsüta, hütsüta yoba re sü, hütata thsang, hita thsang, hita thsang, hita thsang, taba yo yu hütsü mah. Hi nguchinungba hita command thsaba. Strictly command thsaba, force lanü nyichosohnung müküpba. Hütsüta rü müthsanung. Tangi impress. Longlüm khüdinü, ihsa fülanü chürosohnung. Hütsüba azarüti te repeat, thali, thali yonü, abinü sü yonung, action nü sü ngusohnung, iche yo saying nü sü ngusohnung, hütsütanü, azarü khyang impress thsanungba, abinü yoba du tsü mah ta, abinü yode tsü action tsü sü zinü, ihsanü ngusohnung. Atüzünü, ihsa yo pastor ba, Reverend banü timing khütang tsü bichire. Hütsü ihnü mii, ihsa yo Reverend ba thingde, abi yo abinü timing bichiba tsüla ihnü khütang impress thsare hütsü thingnü. Pastor banü, ihsa Reverend banü timing tsü lede, tangi khang tangi. Tangi la dikehnung khang tangi müchede la yanungbai. Timing la la hütsü khütang abi khütang tsararübai. Hütsüeko, pastor banü timing nengdang mütsingyunge, müyonge, ihnü hita du kang thare müyamünga aro lirode. Abinü timing bichiba tsüla, ihnü khütang respect thsare abi khyang. Ko hütsüba abinü bichiba timing, abinü timing bichiba khunü, ihsa khyang adila time yo value ko importance tsü abinü chürübai adila i khyang mii. Hütsüeko punctuality, bekhyah bichiba, bekhyah timing bichiba, hütsüla tsü ihsa yo Reverend banü, hütsü thingnü ihnü khütang impress thsako. Hütsüeko adila timing bichinung müküprüba i mii. If you impress something or someone, you cause them to understand its importance and value. Nyüh khüdu khyang nühnü timing bichinungba tsü, nühnü tu müyongesü, nühnü bekhyah shita, shita, shita lede bichikhang la. Abi dhingnü hai, hiba nyitsarü ihnü bekhyah bichiba yuje, bekhyah yo amii, bekhyah yo atungdi tsü, abinü impress thsajürüba ih khyang tsü. Tare ko ih müyadela akohcho, ihnü lümkehle. Bekhyah khüdu la ihrü aro campus la lide, gari ade roh-i thangchi mülide thsachoe. Horn müde, khode te bekhyah chirünang la, adela ihrü apüm tsü gari khüdu Sumo Grand la tsü shangnungba ihrü apüm tsü, tsüla tsü pümko koronungba ashibülung tsü. Hütsüeko, abi yo timing tsü müchangyangnungba khyanglang, abinü horn mürode, ih mürungnü müko likhang ihnü tsiyang tsiyang ko yore, ih yingda müyore, tunüo abi tsü timing bichirü, ih thsacho lanü abi yo timing müchangyangsohnü tsü ihnü tsiyang tsiyangrü. Khübidela ihnü, ih yo bag la, ih yo kusümi yo zang yo pümba gari lanü hita, atha mürungnü mücho tsü rungnüm korocho nyümong timi lile. Adüzü, abinü bekhyah tsü bichirü tsü hütsü ihnü khütang impress thsako, shita e bekhyah yo amii tsü ihnü müdheko, ihnü nyichoko, lümsüre, hütsüeko ihnü jingring mii jengyarüba adela abi yo timing la tsü. Ih yingyang ko, tu mülüm ihnü müyingsoh dhingko. Shang ih di ih ko, mütsa khala ihnü nü tsiyang. Tunüo abi yo bekhyah ihnü müchangyangjünung, ihnü honor thsare, respect thsarübai. Hütsüba lile, impress ko yoba tsü. Tsingrangba yu tsü abinü ihnü mükhyang yongi, ih yo action mülikhanglang. Hütsütade azarü münyichonung. Hiba generation azarü te itsutre mii kang tharo dunung. Ihnü lango yode abinü feedback jüre ta tsü itai. Ihnü yoko hütsüba action tsü ihnü mübichirü tsü. Iya, nüla ta thsako hütsüta thsare, itsula to itsutre nginü mii khami yore, nührü khami yoyale. Ihsaba itsubenung arühnü. Hütsüeko, hiba generation azarüti te donungba tsü, hütsüta impress thsanungba, Tsingrangba yu tsü. Ko Bible nü chengyang khengyaba tsü hütsü lile. English Bible la, yode impress them on your children. Thali, thali yong, repeat it yong, tangi, yoba te tsüro, nü yo action tsü zehnungba, ihsa yo action tsü zehnungba. Müi ngusohnungbai, cho ngusohnungbai, mütsa ngusohnungbai. Yo mütsa ta chonü kha, icha mii müchonungbai. Penü sü yonung, Tsingrangba yu sü donung ta, ihsa yo action tsü mii khütang important. Ihsa yo akang tsünü, ihsa yo saying tsünü, arüh khyang impress thsanung. Hütsü nengdang yochoba lile. Israelrüti te yoba tsü, azarüti khyang impress thsanungba. Ko tsüta yonungba, Tsingrangba yu, Tsingrangba rü yuzeng tsü yonungba. Arüh tsü nührü lümkehnung hiri tsü nührü kheh chah ko kihkhang chah rükeng. Bind them as a sign on your hand. Hi ihnü yangchinü wüde, phylacteries ko khüdu. Israelrüti Jihudarütinü, hi tsü tuo khanglang, phylacteries ko khüdu arüh kheh la rükehnü rüchichoba hi tsü tuo khanglang, it's a small leather box containing scripture passage. Tsingrangba rü yu, Tsingrangba, nü lasih apümnü müing, nü rü apümnü müing, ta yoba yuzeng hiri tsü, arühnü box, ta ikyo khüdu la, leather box ikyo khüdu la thrako, arüh kheh la rükehko, hütsüta arühnü, arüh morning prayer wüde, hiri yobacho khunü, hiri tsü arüh kheh la rükehcho khunü, hiri tsünü arüh khyang, it's a reminder to keep the law. Hiri akheh la rükehko Israelrü Jihudarütinü rüchiba tsü khunü, Tsingrangba rü yuzeng ihrünü bichire he ko hütsüba yo remind thsanung nengdang, arühnü hütsüta phylacteries konü, it's a small leather box containing Hebrew script. Yuzeng ti thrahkehkonü hila bicho, khode derü hütsü ngurü nangla arüh anyangya dangkhidangnang wüde rode, arüh müpalang wüde rode lide, hiri tsünü arüh te Tsingrangba rü yuzeng, Tsingrangba rü yuzeng bichinungba, Tsingrangba müinungba, Tsingrangba nü jüba hiri yuzeng tsü bichinungba, ko arüh tsü yuzeng tsü arühnü yobare ko yonungba, remind thsanungba, hütsüta yocho. Ihsa chenge, hütsü kyoba khüdu, ihsanü rükehko mürüchinung kohle tange. Hiri Tsingrangba rü yu tsü lümkehko, ihsa kheh chah, ihsa lasih king la, yobaba khanglang, kubi de khübi chatude, office lang khübi wüde, kurüm rükula khübi wüde, shisa phale la wüde, khüde derü wünge, Tsingrangba yo yuzeng, Tsingrangba tsü Abüdongre he, ih akang la, Abüdongba du tsü, Tsingrangba du tsü Abüdongre, khüdu du lile Abüdongre tsü, abi ihnü müinung, ire, itase ihnü apümnü müinung, ko ihnü tusü nguchinge, Tsingrangba chingring tronü nguchinungba, müchominungba, mütsaminungba, ihsa khyang nü sohnungba, hütsü ihsanü lümkehnung. You shall write them on the door post. Nü kukhang chah thrahkeng ta yo ta lile. Jihudarüti bekhyah la, arühnü door post, hi tsü Hebrew rü yula mezuzah ko yore, ko hütsü tsü kukhang la post, tsalang king, top la, hütsüta Tsingrangba yu, Tsingrangba yuzeng hiri, Tsingrangba yu hiri tsü thrahkehko, hütsüta hümkehnü yobare, ko arüh bathroom la du müyobare ta thsare, ta room, gate, trahthri apüm la yobanung, arüh pache payode, ihsa apüm trahthri lanü du payonung e, trahthri la thingkehde, hiri kheba, mezuzah, arüh door post, ko khe yoro, hütsüla tu Tsingrangba yu, yoro, arühnü tsü ngurü, thaparü ko, hi khunü, hi khunü, hiri khunü mezuzah, hi khunü arüh khyang remind thsaba tsü, our home are holy and that we should act accordingly. Hiba kuh hi tsü amüsa-e. Tsingrangba rü yu, hütsü sha khode arühnü hütsü hümkeh, tangkehrünü hütsü ngude. Ihrü kuh hi tsü amüsa-e, hütsüeko hiba kuh la Tsingrangba-nü khenyeba accordingly. Tu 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 thsange Tsingrangba-nü lümcho nguchiba kuh kuh tu thsanung ko, hütsüta arüh khyang remind thsacho. Hütsü du mah ta du constantly remind Jews of God's presence in their life and at their home. Arüh kuh la arüh akang la Tsingrangba tsü arüh yo protection e. Tsingrangba tsü arüh te lede zehle. Arüh kuh hi tsü amüsa kuh e ko remind. Hütsünü arüh khyang remind thsacho ko hütsünü arüh Tsingrangba che chingkehnü licho. Chinge, ihsa kuh trahthri chah Tsingrangba rü yu, ihsanü yobanung. Thrahkonü hümkeh ko yorüba mah. Ta ihsa kuh tsü Tsingrangba-nü nyaba kuh khüdu e ko ihsanü lümkehnung. Ihsa kuh tsü amüsa-e ko lümkehnung. Hütsünü ihsa kuh tsü akhu thsaba, ihsa kuh hütsüba tsü azarüti khyang tonungba adikehba institution tsü thsasohnungba-e. Kuh lanü Tsingrangba yu mülila, khütapü yanglung langnü Tsingrangba yu tabi langnü hironung ihsanü tingchinung. Ihsa kuh la tsü Tsingrangba yu müchochiba, ihsa kuh la tsü Tsingrangba yu mütoba, ihsa kuh la tsü Tsingrangba yu, ihsa kuh la tsü Tsingrangba yu azikeh asü mütangchiba, mükhitingba, mütsatingba, khüta ko ihsa tsurü tsü la amüla atsa kangsohnung ihsanü expect thsanung, hütsüta müthsanung. Thank you, chingyangtinü dikehba ihsa tsurüti, hiba shang la yocho kyo, azarüti tsü ihsa binü tocho la müthsanung ko, changyangnung ko, arühnü apüm müdhele, arühnü apüm sithsale. Arühnü choba yu tsü ihrü la anyeka mii nyekarüba-e atorüti khürü la. Arühnü tsingdhingba tsü answer mii mülirüba-e khürü la. Azarü ikeh kyonü ihrü te tsingdhingba tsü ihrü answer mii müliko nyemüyangrüba-e khürü la. Arühnü choba tsü khürü la ihrü la trüringrüba-e khürü la. Hütsüeko, hiba shang la azarü hiri te apenü mükhyang chachi, mükchi, yapachi, tsingyunung, hütsüba yo alümcho la nü pümya khanglang, ko shanung ko ihsa, müthsanung ko. Azarü hiri te using nü, force a, command thsanü, au khüdu, apta khüdu yo thase bichiba, yonung, tangba, kuthongba yonung ko pümya khang müthsanung ko. Ta hiri azarüti tsü Tsingrangba yunü impress thsanung. Tsingrangba rü yunü arüti, arüh khyang ihsanü impress thsanung. Ihsa akhu dikehnung. Tsingrangba tsü ihsanü akhu nyichehnung, khyüchonung. Ko ihsa fülanü chürosohnung. Ko hütsüba ihnü müyonge, nünü müyonge. Uwa la amükho thung dangkhidangnangre. Ipta la nüshiki sho, nüshiki thre dangkhidangnangre ko. Abinü hütsü thingnü impress thsanü ihsa isohnung. Hütsüta ihsa khyang arüh hütsütanü Tsingrangba rü amüi tsü ihsa chahnü tingchosohnung, yuchisohnung, hütsüeko ihsa apümrü tsuzarü impress thsaba. Tsurüti khüdu khüdu thsanung, atsa nengdang, amütsa la tengichosohnü, amükhyaba la tengichosohnü dange, Tsingrangba rü yu tsü ihsanü sayingnü ngusohba, ihsanü Tsingrangba rü yu khunü azarü impress thsanung. Te kümdangnung nü ihsa, ihnü nüpa iziba, ihsa apüm te müzanung, hiba generation azarü hiri papa khüdu. Nünü mümüdheba apüm arühnü müdhele. Ihnü mümüdheba itsurünü müdhele. School lanü, yanglung lanü, Sunday school lanü, khüdedero Tsingrangba yu mii arühnü khürü la müchanü atsa changta yoba, azarüti mii hila pümle. Hütsüeko ihsa tsurütinü, ko ihsa apümnü, hiri azarüti te, Tsingrangba rü yu hi yo loli, loli yonung. Hütsünü Tsingrangba yu la yode, nü pümde, rachide, wüde, rode, hiri yu hi loli loli yong ko yoba tsü. Hütsü ihsa saying kangli, wüde, rode, tsede, pümde, yüpde, Tsingrangba rünü khengyaba saying tsü bichinungba nengdang yoroba ihsa te. Wüli roli, rachi, tusü tsang, pümde, kyashangde. Nü ting lide, using hiri nü tsuzarüti tong ko müzeh Bible la. Nü free thsade, nü kyashang lide, azarüti Tsingrangba yu tong nü ko müzeh ko. Nü pümde, yade, yüpchode, kyashangde, wüli roli, tsewüde, yong ko nü yonü lile. Bekhyah apüm, ihsa wüli roli, rachi, tse püm apüm la, Tsingrangba rünü khengyaba saying tsü akhu ihsa chah kehsoh. Kha ihsa khütoi tu thsarü chingi ihsa tsuzarünü atsa du tingchonung, atsa du ihsa chah ngunung, ko ihsa tingnü arüh mii ihsa lang tsehla ronung. Ihsanü, ihsa tsehba la arüh tsehnung. Athrarü, lümlong lirünü thracho khüdula. Do not worry that children never listen to you, but worry that children are watching at you. Azarütinü münyire, münyire, münyire ko nü phamüling ta thsa hütsüta. Nü hütsüta worry ta thsa. Tangi azarünü ih tingyale. Ih tu thsarünang itsurü azarünü ih tingyale, ih shümtsurünü ih tingyale ko hütsü worry thsang ta yorere. Tangi azarünü münyire, ayocho münyi, tsingyunye münyi ta, hütsüta nü hütsüta phamüling ta thsa ta yore. Tangi, ih tu nguchirünang ih tingyale ko azarütinü, ih shümtsurünü ih nguyale ko ba, hütsü du phamüling thsanü lingrere. Hütsüeko ihsa apüm chingi langtinü tikehba, azarü impress thsaba, azarü khyang ihsa saying khunü, ihsa khinü yunü impress thsaba turüti thsanung nü konü, hiba yu khunü ihsa apüm te changtare, ihsa müchangnü nümanung. Tsuzarüti, Sangtamrü tsuzarü, kukhila, shümtsurü tsuzarü, ningcha chinghiti avisa atsingse kyo, khingkurü threrü, adrong Tsingrangba-nü Sangtamrüti khyang müwajüko. Azarü hiri tsü lümzi azarü, hiri azarü tsü khütubinü atho atsa, saying atsa, lümlong atsa, Tsingrangba-nü ihsa kukhiti la müwajüba lile. Nyümong khüdu ninglang chi wüdesü, Tsingrangba-nü ihsa te, ihnü jüba azarü tsü khüyo ko ihsa te tsingdhingnung. Nü ku khüyo, nü kuthsi khütoyo ko kamateosü, hütsüba müthsanung ko, ta ihnü jüba itsurü khüde liro, müchao, ko Tsingrangba-nü ihsa te tsingdhingnung ko. Hiri azarü Abüdongbarü yanglichi, mütsangyangba hiwünungba, turüti yo nguchi, lithro yo nguchi. Ihsa apüm lümtrümba azarü hiri. Adesü bekhulang, Abüdongbarü khyang la tsinung. Ihsa apümnü müdhele, chinge tsuzarü tsangyangnungba atsa tsü kula lile, bichiyale ihsa apümrü. Azarü hiri müla khüdi tsangyangnungba atsa tsü khüdu ihsa apüm kula bichiyale. Ihsa apümnü thapayale. Hiri atsa tsü la Sangtamrü tsuzarüti mütsangyangnung. Müzüdunung. Hiri azarüti amnü akhümcho nengdang. Shutsa la Tsingrangbarü akhümcho. Ihsanü tsiyochonü, aroh-i nü dangkhidangnangnung.